Nakatangag og kuan, manok. Nakatangag og isa ka hiwang chicken. Ay nakatangag gid siya og usa ka hiwang chicken. Ngayon na lang po in town. Kaya makakuha in town siya. Ang hatag po sa imong kauban in town, oy. So, in town kakaon ang usa. Thank you for watching, guys.